Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat aphan semi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Trikramsa. Non birta thepi lang pon-ik sinang. Boris Ingsai aphan ahin tangrak pen areng hu kepaso atum aphan ke sodak pen kangsai pivek nangji pusi Women KSA atum semi sodak pen kehang pado pon. Howraghat Police Station keparlo pon luthanbang Bidharam Singnar ahem along pangthek thekthe atum kanghuludam choksi Swift car semi inghu pondet. World Indigenous Day, Bokajan Ehan Langso along ketalon ponji aphan kachesik chedang pon. Angtan pen kevang kepik acheso atum aphan Dokmoka Forest Range keparlo pon Bandhan arong along pen aron re pen kedo thip atum aphan ke tharlevek nangji pusi KSYC atum pen sodak pen pachini pon. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Chohai un abang ke chodoi rokrok, chohai un-e aphan ke chardom thurong pu asar lamthe ason thakdaksi non malom social media achatai along kachethang phlup Boris Ingsai aphan kachenek kahulu lapen ahin tangrak pen areng kepaso alam aputhak semi Women KSA atum pen semi ase angtong kachepadodun. Women KSA amaiphi Sangpi Dimi Hansepi pen kaningje pon ateng ke social media mate Facebook along Boris Ingsai pen Pilas Engleng a Facebook along kachepatardo pen comments kepidunlo. Bonta labangso FB labang ke Pilas Engleng pen aning sedok aloso abang ta use bom titi. Laso comments aputhak labang ke diya pachohang vek nangji pu kehang pado pon ajok pensi Pilas Engleng lapen akorte atum pen semi Boris Ingsai aphan Diphu Rulangso along an hangdetlo lapen ke Boris Ingsai semi diya chohanglo. Lapu anchot kalilangsi comments semi chedelete dundetlo. Bonta diya chohangdet aphi seta kopi apotsi Hemphang asong hem an pondetsi kachenek kahulu lapen ke ahin tangrak pen areng kepasolo. Karbi hejan lapu an abang ke tanong chalo, Karbi hejan kachidiya abangsi kenangsotlo. Diya chohangdet aphi lapen comments semi chedelete aphi abang ke alanglitum than paridun nangji apotlo. Bonta non abang ke kachenek kahulu ahin tangrak pen areng kepasolo. Labangso alam ke aputhak non abang ke social media along semi nangchethang tu banpinlo. Lasi Karbi hejan lapuson kachenek kahulu lapen ke areng hu kepaso atum aphan ke kechokchedet abangphu atum aphan ke Karbi rat atum semi langding nangne, labangso aputhak abang ke sodak pen kangsai pivek nangji. Lapen Hemphang asong hem pondet aphi semi Hemphang asong along kedo ahemphu atum pen semi lamthe sibak kepudun nangji apotlo. Karbi hejan chetheng chechok nangne, chethan chepari abangsi kenangsotlo pusi Hemphang asong along kedo ahemphu atum semi lamthe sibak kethan paridun asonte mesenji apotlo puta Women KSA Dimi Hansepi pen puthot pachini ponthu. Comment ketok pen ajoine si alangtum kachechok kachetheng pen itum chini ponlo, lapen itum tarlip dun pen penang an alam nelitum longlo, Women KSA asong atum nelitum, netum penang an tarliplo, lasi labangso case aphan itum nangkipu kangtung abang ke lalo kechokche atum aphan itum jongdamji. Komane asong, komane asong aphan itum pudamde, sitame la kechokche atum aphan abang netum kipu kangtung abang ke lahelo. Pilas Engleng lapen ke Probin Engleng, la alanglitum semi la comment ketok pen chot si la-an la Boris aphan kechok ahir kangtang abang ke nelitum tame chokche pusi alangtum pud, alanglitum aphan jongdamji lapen labangso alam koson pensi ladak non la-an social media along kachethang phlup ma lapen kopi apotsi Pilas pen Probin Engleng ma haladak labangso apo, a Boris aphan ke-endamdet ma pulote lang ke nelitum nang ketarlip ateng pen nelitum karjulong pulote lake so-arlo alam ke mane la Pilas a girlfriend mate la Sterlin Terangpi pu alangli si labangso page ke-handle dunlo. Lasi labangso page ke-handle alogot haladak latum kachepatar pen pini lapu chetoklo yalo to. Amatsi hala abang ke Pilas aphan chethandet, laso apotsi halatum kachingki an nelitum non record dolo. Athema alangtum kachipu lason lo he je damang ante damang Boris aphan endamang, gari hai ulai non pusi Pilas aphan kipu pusi Sterlin Terangpi abang alangphan kipu, mane alang boyfriend. Ako jongsi laso alam arjuje pute hala Pilas abang ta hala Sterlin aphan pini kachinghon asin paklang kledet pu laso kamatha pen ajoksi la Pilas abang ta a girlfriend alam kacharjo ajoine si labangso a Boris aphan ke-endam. Lasi ahok lo ta endamlo ta hinone lo. Sitame ladak Lurulangso along konat ma alanglitum kachingki kachethan alam an ma dak pajutkok asonte mesenji. Hadak ke alangli puta pulo. Boris aphan pulo je nangli ketok ha comment amokha kijuno chedelete not pulo, Boris abang chedelete-etlo pusi nelitum birta lo. Chedelete-etlo pulo tangte ante kopisi ako alangphan dak pen kepon thusi kopine asong ahem alangli keponsi hadak asong along, asong ahem anatthu kechok kethengdam kopi athe lo ante alangli ke. Alangliphan ke already pu-etlo dak, diya chohang non. Lapen ke chedelete non puta alangli arloso aphan ta diya chohanglo. Sterlin Terangpi aphan ta, oh, sorry ni puta pulo. Lapen ke la sorry ni puthot kalisi Hala social media pensi nang neliphan lapuson comment nangketok apot social media along le suri chehang puta pulo ta chok neli chehang pu puta Boris ta chethakdunlo. Lasi la-an alamthe pulote lake nelitum kelangdam ateng, I mean, comment ta chili delete alo lapen ke plus suri ta chehang pulote alanglitum halaphan kevan pen ako haladak kopine asong asai hem nangkethengdam ni abang ke chokche. Lalo netum pudam ke lapen ako isi alam abang ke lalo asong along haladak kedodun atum pusi alangtum chipulo, province sitame asong amonit pusi chipulo, asong abang ke pipine asong le dolo sitame itum asong aphan jongdamde sitame alangli labangso asong amen kipu pensi alang cheparo kadam. Lasi alangli hadak asong hem asai hem along pondet kechok ketheng ta hadak ta api apo do. Api apo mane laso asong kasolai atum ta kopine doi ke hadak api apo means ko mane atum doji ta halatum aphan than thepin halatum parjuje pin bas alangtum amethang aning kehang pensi hadak kechok ketheng lasi lason abang keklem thekde nangji pusi non netum Women KSA asong ke than paklar lapen ako non netum pilas pensi kiri alogote hala Serlin sitame nangli nahok le do sitame Serlin nangli nangchardun pame non labangso case keprung-idun mate labangso alam kachethang-iplum ke lake Serlin Terangpi ajoine lo athema nangli labangso page ke-handle pensi non lapuson comment isi hini kopine ketok junodak ajoine nang la Piles atum aphan thanlo jatlo lasi la Piles abang ta nangkorpi nangketoi pen amatsi neli ta laphan bujai un-edet asi neli ta non vang nangkoklo ik pu lahai kachingki an ta nelitum along do. Lasi nanglitum nahok le do sitame labangso Boris akeso ke nangtum chelang non lapen laso a-oso kopima keklem kenangji alang non kopipine dolang asai angdeng laso along abang nanglitum cherap chetodun pusi nelitum abang ke nangliphan nangpudaklo. Lahelo. O lalo, athema non nelitum abang kangsai ponji mane nelitum detli kangsai kalilo athe lake hala jitu kephovek atum ta jirpi jirpo do tahai halatum ta kopine kenangji do tahailo kangsaiji aphan ke lasi nelitum tame labangso kangsai along cherapdunji aphanlo athema labangso case kachethang-iplup mate labangso comment abang ke lake halabangso Pilas a-girlfriend Serlin Terangpi si labangso page ke-handle. Amatsi laso page alongsi halabangso comment abang ke kopine comment abang dodunkok ajoine pensi non halabangsi Pilas aphan kehoisi baki pusi Piles atum abang ke hala a-girlfriend alam kacharjo ajoine si ke-endam pusi non netum abang ke dak ladak pen chini ponlo. Athe pi apot ma pulote nelitum alanglitum kachingki kachethan alam anta nelitum non do. Hello. Howraghat Police Station keparlopon Howraghat Town angbong chitimchit Luthanbang Bidaram Singnar ahem along tove jirlo porphai hini apor malom pangthek thekthe bangphli bangpho atum amahang chiphungpon het lapen ingchin otpon krai pensi menmen ahem tudam paklo. Lapen ke Bidaram Singnar lapen ke achor sangpi Subita Teronpi atum aphan seme angho phunghet lapen ari kengkok hetsi ingnang tekang hetlo. Lapen ke armari chabi hangponsi mobile lapen ke tangka kedo-an lapen ke sangpi Sabina Teronpi kachi-ilok asar alek seme vungpon phuplo. Lapu-an chot kelelangsi Swift a-car seme inghupondetlo. Bidaram Singnar atum aphan seme hem along ke banghini vetsi kedo asomar atum aphan ke angtansi lo pacharlibom. Tove amatsi labangso alam ke aphuthak seme Howraghat Police Station alongsi lamhoi seme pidamdetlo. Bonta birta kiribom ahut an abang ke labangso alam ke along aphan seme inut aphan ta ingnang ponpelang. Labangso alam ke aphuthak seme raikom saiki atum pen seme ahokpet akangsai kelongji aphansi raikom saiki atum ta dode sangse pin pensi karju peter tok lapen kiri tarle basai seme dengponbomlo. বান্ধিছে আৰু মুখখন বান্ধি দিছে, চকু বান্ধি দিছে। তাৰপিছত সিহঁতে, মই খালি শুনিছোঁ, "গাড়ী চাবিটো ক'ত, ডাঙৰ গাড়ীটো?" তেতিয়া এজনে ক'লে, "এই ডাঙৰ চাবিটো, ডাঙৰ চাবিটো" বুলি ক'লে আৰু। তাৰপিছত তেতিয়া লাইট অফ কৰি আমাক ঠিক আছে, আপুনি কথাখিনি ভালকে এবাৰ খাৰা হৈ দিয়ক। নাই, আচ্ছা, একদম ঘটনাটো কি হৈছিলে ভালকে আমাক প্ৰথমৰ পৰা কৈ দিয়কচোন। ফাৰ্ষ্টৰ পৰা কওক, ছাৰ। কি হৈছিলে গোটেই ঘটনাটো? ঘটনাটো মানে কালি ৰাতি প্ৰায় খুব অনুমানিক আৰু 2টা বা 1:30মান বজাত হঠাতে চাৰি পাঁচজন মানুহ আহি আমাৰ বিচনাতে আহি এটেক কৰিছে। চাবি বিচাৰিছে, চাবিও আমি গম নাপাওঁ ক'ত ক'ত আছে, পাহৰি গ'লোঁ, নাৰ্ভাছ হৈ গ'লোঁ মানুহকেইটাই। গতিকে সিহঁতে আমাক মাৰপিট কৰিছে আৰু গোটেইখিনি বস্তু নিজে ভাঙি, আলমিৰা ভাঙি ভাঙি গহনা পাতি নিছে আৰু গাড়ীখন নিছে, মোবাইল দুখন আৰু হাৰমনিয়াম বাকচখন কিবা বাকচ বুলি সন্দেহ কৰি লৈ গ'ল আৰু হাৰমনিয়ামৰ বাকচ বুলি সন্দেহ কৰি চাবি বিচাৰি আমাক মাৰিছে। তাৰপিছত মোৰ মানুহজনীক বেছিকৈ মাৰধৰ কৰিছে, তাই মানে চিঞৰি থকাৰ কাৰণে। তাৰপিছত তাৰ ওপৰত দুজন মানুহ উঠি মুখ চুখ বান্ধি আৰু হেঁচি মাৰি ধৰিছে আৰু এনেকৈ। তাৰপিছত শেষত ফালে মোকো মাৰিছে আৰু মোক দুটা হাত আৰু ভৰিৰ সৈতে একেলগে টাইটকৈ বান্ধি দিছে। তাৰপিছত সিহঁতে লাইট অফ কৰি খুব সম্ভৱ ওলাই গ'ল সিহঁতে। ওলাই যোৱাৰ পিছত এতিয়া মই নিজেই হাতেৰে, চৰি, মুখেৰে কামুৰি কামুৰি যেনে তেনে মূৰটো যেনে তেনে খুলি আৰু আমাৰ মানুহজনীৰ খুলিলোঁ। এতিয়া লাইট জ্বলাবলৈ ভয় লাগে, ওচৰতে আছে নেকি এনেকুৱা লাগে। তাৰপিছত আধা ঘণ্টামান পিছত লাইটটো অন কৰিলোঁ, চাইছোঁ, আমি লগে লগে থানাৰ ফালে গ'লোঁ আৰু থানাতখিনি গৈ মানুহক, থানাৰ মানুহ আছিলে, তেখেতসকলে সহযোগ কৰিছে, ভালকে সহযোগ কৰিছে এইখিনি। কেইজনমান আছিলে এই? চাৰি পাঁচজনমান হ'ব এনেকে। চাৰি পাঁচজন। কিমানমান সময় এই ঘটনাটো ঘটিছিল? 1:30-2 বজাত এনেকে হ'ব। 1:30-2 বাজি। তেখেতলোকে কি ভাষাত কথা বতৰা পাতিছিল বা কি? প্ৰথমতে হিন্দীত পাতিছিলে, পিছত অসমীয়াতে পাতিছে এনে। শুদ্ধ অসমীয়াত কথা পাতিছে। কি কি বস্তু আপোনাৰ পৰা নিছে বিশেষকৈ? মোবাইল দুখন, গাড়ীখন নিলে। কি গাড়ী আছিলে? চুইফ্ট। চুইফ্ট। তাৰপিছত আপোনাৰ গহনা পাতি নিছে। তাৰ ডিঙিত চেইন আছিলে, চেইনডালো নিলে। নাকৰ ফুলি। অ, এইবিলাক নিলে। চাকু তাকুৰ লগত তেখেতলোকৰ হাতত কিবা চোকা চোকা আছিল নেকি? দা চা আছিলে আৰু কিবা চিপ্ৰাং জাতীয় বস্তু এইবিলাক আছিলে। মাৰধৰো কৰিছে আপোনালোকক বহুত? মাৰ, এইয়া, মাৰ কৰিছে। মানে সোমোৱাৰ লগে লগে আপোনালোক প্ৰথমত বান্ধি থৈছে? অ, বান্ধি থৈছে। প্ৰথমতে চাবি বিচাৰিছিলে, চাবিটো দিব নোৱাৰিলোঁ, ক'ত আছে, নাৰ্ভাছ হৈ গ'লোঁ না, তেতিয়া মাৰপিট কৰিছে বেছি। অ। এই যে বাইদেউক চাকুৰে আক্ৰমণ কৰিছিল। অ, অ। সন্দেহ কৰিছোঁ মানে অলপ তেনেকে। চাকু হ'ব পাৰে। এই আৰক্ষীসকলক কেনেধৰণে সঁহাৰি পাইছে আপোনালোকে? কেনেধৰণে তদন্ত আগবাঢ়িছে তেখেত? তেখেতসকলৰ পৰা ভাল সঁহাৰি পাইছে। বৰ্তমান তেখেতসকলে তদন্ত চলাই আছে। অ। মই আশা কৰিছোঁ তেখেতসকলে দোষীক কৰায়ত্ব কৰিব পাৰে বুলি মই আশাবাদী। আৰু দুখ, মোৰ এইকাৰণে দুখ লাগিছে, মই দুখীয়া ল'ৰা ছোৱালীক বহুত পঢ়ালোঁ, পইচা নোলাকৈ, সেইকাৰণে অলপ মনত দুখ পাই আছোঁ। কোনফালেদি সোমাইছিলে কিবা গম পাইছে নেকি? আমিতো বিচনাত আছোঁ না, বিচনাতে আহি। গম পোৱা নাই কি হয়। সেইকাৰণে। কিন্তু দৰ্জাটো ভাঙা আছে, গম পাওঁ। আপোনাৰ ল'ৰা ছোৱালী ইয়াত নাথাকে নেকি? অ, ছোৱালী নাথাকে, বাহিৰত থাকে দুজনেও। কালি গৈছিলোঁ আমি ওদালগুৰিত। অ। তেনেকে ওদালগুৰিৰ পৰা কালি আহিছিলোঁহে। সেইকাৰণে। বাইদেউ, কি ক'ব বিচাৰিব? আজিৰ দিনটোত আপুনি হাওৰাঘাটৰ বাসিন্দা, যিহেতু আপোনালোকৰে শিক্ষক এজনৰ বাসগৃহত এনেধৰণৰ ঘটনা সংঘটিত হৈছে, ডকাইতি কাণ্ড, কি ক'ব বিচাৰিব আপুনি? নাই, এইটো অতি বৰ্বৰ আৰু নিষ্ঠুৰ ঘটনা হৈছে দেই। এনেকুৱা ঘটনা আমাৰ হাওৰাঘাটত হোৱাই নাই, এয়া প্ৰথম ঘটনা হৈছে। গতিকে এই ঘটনাই আমাক মানে বহুত ভয় আৰু মানে বহুত শংকালে লৈ গৈছে। কাৰণ আমাৰ হাওৰাঘাটৰ বেছিভাগ দম্পতী, ল'ৰা ছোৱালীবোৰ বাহিৰত পঢ়া, প্ৰায়বোৰ মানুহ আমাৰ দুজন দুজনেই থাকে আৰু সকলো চাকৰিয়াল। গতিকে আমাৰ একেবাৰে নিৰাপত্তা নাইকিয়া হৈ গৈছে। গতিকে আমি কিন্তু প্ৰশাসনৰ ওচৰত মানে নিৰাপত্তা বিচাৰিছোঁ, কাৰণ এই নিৰাপত্তা যদি নাথাকে আমি আমাৰ ভৱিষ্যতলৈ দিগদাৰ আছে। কাৰণ আজি তেখেত এই দুজনক প্ৰাণেহে মাৰা নাই, যেনেকে পিটি কৰি যি অৱস্থা কাটি কৰি যেনেকুৱা অৱস্থা কৰিছে তেওঁলোকৰ। আজিকালিতো তেওঁ এজন টিচাৰহে হয়, টিচাৰৰ ইমান টকা পইচা নাই নহয়। আজিকালি টিচাৰ হ'লেও কি থাকে, লোন থাকে ন। তেখেতে দুজনীকে ছোৱালী পঢ়াই আছে বাহিৰত, আৰু লোনে চোনে তেখেতৰ অকল ভেটিটোৱে আছে। এজন মানুহ থাকিবৰ কাৰণেতো ঘৰ এখন বনায়, তাৰ বাহিৰে অন্য একো নাই। গতিকে বাহিৰৰ পৰা ৰং চং দেখি তেওঁলোকে যদি এই কামটো কৰিছে, মই আচলতে প্ৰশাসনক অনুৰোধ জনাম যে আপোনালোকে পেট্ৰলিঙৰ ব্যৱস্থা কৰক আৰু লগতে আমাৰ যি ৰাস্তা, সেই ৰাস্তাত CC কেমেৰাৰ ব্যৱস্থা কৰক। লগতে মিউনিচিপালিটিকো ক'ম যে আপোনালোকে CC কেমেৰাৰ ব্যৱস্থা কৰক, কাৰণ হাওৰাঘাটবাসী কিন্তু বহুত শান্তিত আছিলে। গতিকে আমি নিৰাপত্তা বিচাৰোঁ। আৰু এই দুজন মানুহ আজি ভাগ্য ভাল, প্ৰাণে মাৰি নগ'ল, কিন্তু যি মানে অভিসন্ধি আছিলে, তেওঁলোকক প্ৰাণে মৰা অভিসন্ধি আছিলে। গতিকে সেই দুজনী ছোৱালী আজি কি হ'লহেঁতেন অৱস্থা? এনেকে আমাৰ হাওৰাঘাটৰ প্ৰায় মানুহৰ ল'ৰা ছোৱালীও কম আমাৰ, আৰু মানুহবিলাক অকলে থাকে। গতিকে বহুত ভয়ৰ কথা হৈ গৈছে, মানুহৰ এতিয়া টোপনি হৰিব। গতিকে আপোনালোকক মই এই চেনেলৰ দ্বাৰাই মানে অনুৰোধ জনাইছোঁ, আমাৰ হাওৰাঘাট পৌৰসভা লগতে পুলিচ প্ৰশাসনক জনাইছোঁ যে আপোনালোকে পেট্ৰলিঙৰ ব্যৱস্থা কৰক, লগতে সকলোৱে মানে যিসকল সচেতন ব্যক্তি, তেওঁলোকেও ঘৰত CC camera লগোৱাৰ ব্যৱস্থা কৰিব লাগে, আৰু যাতে ভৱিষ্যতলৈ আৰু এনেকুৱা ঘটনা নহয়, তাকে ভগৱানৰ ওচৰত প্ৰাৰ্থনা জনাইছোঁ। Khei barim atum keklem kedam lapen ke kevang selang arni ning isipet pen keklem kedam rapetji aphan aningkanvang sitame Paipai niphai 9 arni abangke World Indigenous Day sitame talon pon vangbomlo. Lapuson thakthaksi non kevangji Paipai niphai 9 arni abangke Bokajan arongsopi Inghan alangso along pensi talon ponpo. Laso katalon pon along pen semi Karbi Anglong angkang along pen chenglok Assam angkangpi along kedo khei so khei kethe khei barim atum an chingrumpet pensi talon ponpo. Laso katalon pon along pen semi khei barim atum kesung keboi along semi kachesong rappet lapen keklem kedam rappetji aphan semi chingki chingvai ponpo pusi rat asai klembangphu Litsong Rongphar pen pachini pon. Abangke Karbi Anglong lapen Assam angkangpi akhei so kheipi atum, Karbi Anglong along khei so kheipi atum pen chingrumsi ajak alam chingvai ponlo lapen cheprai ponlo. Labangke non nangkeleji niphai sirkep mate 9 August labangke World Indigenous Day pusi ilitum chinilo. Lasi labangso Indigenous Day arni abangke ladak pining abangke Assam angkangpi labangso Indigenous Day apharman katalon ponji labangke pining abangke dak Karbi Anglong Inghan Langso pusi pu, jasemet ke Bokajan along abangsi la World Indigenous Day abangke katalon ponji aphansi chesik ponlo. Lasi laso along abangke dak Karbi Anglong along khei so kheipi do-an, Karbi pen chenglok ladak, dak la indigenous bongbong ta tribal lapen non tribal atum do-an kadokave atum chelangsi ladak abangke isi khei barim pu abisar si dak abang isi khei barim pu isi kachingrum kachingri lapen halaso Indigenous Day pu katalon abangke dak pining abangke Bokajan alongsi talon ponpo. Dak abangke Karbi pen chenglok, dak abangke Moran, Motok, Ahom atum pen chenglok, dak abang Dimasa tangho ladak Tiwa tangho, Garo tangho pen chenglok, dak Inglong aso atum do-an atum abangke laso arni abang kachingrum kachingri lapen isi mei thepi pining abangke Bokajan along abangsi dengponpo, laso aphansi cheparai ponlo. Laso along abangke ladak abangke nane party alam ta avelo, dak abangke pini song alam ta avelo, ladak abangke jasemet pet khei atum kachingrum, khei atum abang isivet Inglong aso atum ta lapulo lapen Inglong aso kalidet atum ta ladak abang kedo abarim labangso longle phelang ahemphu ladak Assam angkangpi along abangke ladak a-indigenous atumsi ahemphu, ladaksi kevang paphrangcheng, lapen dak kevang paphrangcheng a-indigenous atum abangsi ladak abangke isi kachingrum kachingri pen chenglok, jakong horang pen chenglok, jat laso identity abangke thirklong nangji pu pirthe kesung keboi ilitum longle phelang kevir, khei nangkevir, khei kesung lahai kadokave aphan matha-et lin-et pensi Karbi Anglong alongsi pining Assam angkangpi apharman daksi World Indigenous Day abangke dak talon ponpo. Laso atengsi reception committee labang isi keseng pon, lason daksi kaprek prek kachingki kachethan abang labang pado ponlo. Lasi যিহেতু আমি ইতিমধ্যে খিলঞ্জীয়া জনগোষ্ঠী ঐক্য মঞ্চৰ লগতে আমাৰ যি United Tribal Coordination Front of আছামৰ সহযোগত আমি এটা বিশ্ব খিলঞ্জীয়া দিৱস উদযাপন কৰিবলৈ গৈ আছোঁ। সেইকাৰণে আজি এটা মিটিং আছিলে। সেই মিটিঙত আমাৰ যিমানখিনি অসমত বসবাস কৰা ইণ্ডিজিনিয়াছ লোক আছে বা মানুহ আছে, আমি সকলোকে আমাৰ সেই অহা 9 আগষ্ট তাৰিখে যি আমাৰ আয়োজন কৰিবলগীয়া বিশ্ব খিলঞ্জীয়া দিৱসত সকলোকে আমি নিমন্ত্ৰণ জনাইছোঁ আৰু আপোনালোকক সহযোগ কৰিবলৈ আমি আমাৰ ফালৰ পৰা অনুৰোধ জনাইছোঁ। Dokmoka Forest Range keparlopon Dokmoka Hithi angkang Ward number 5 along angtan pen kevang kebe cheso atum pon aningkan pen lone hem rit nangchekimsi Bandhan arong pu amen nangchi-irsi arong semi nangchesengdetlo. Lasi laso arong along an KSYC atum pen chepatirpi ponsi kedamtang Jangmipo niphai krepho arni kehumri asai dengponsi ketar pangthek semi tarponlo. Lapen ke kedamtang Jakong niphai krekethom arni abangke Forest Department atum aphan semi labangso aputhak semi tokjirlo semi pipajirdamlo. Labangso Bandhan arong along kedobom don phli don pho atum ke longle patta semi dolap. Lasi labangso alam aputhak semi kelang chari asai dengpon nangji pusi KSYC atum pen kehang pedoponlo. Lapen Forest Department atum pen semi Bandhan arong arat atum aphan ke kenangsot alo kehang semi pedoponlo. Bandhan arong along kedo a-Karbi atum aphan ke kipudunji aphan thangnat alam ave. Bonta angtan pen kevang kebe cheso atum aphan ke tharlepon vek nangji pusi KSYC atum pen sodak pen semi kehang pedoponthu. Lapen jongsi sai jokje le putangte kevang selang arni abangke KSYC atum pen ke ahiring tangkring pen kachesong asai dengponji. Karbi Anglong along department alongle along angtan pen kevang kebe cheso atum hem rit chekimdet labangke department atum kachelangdun pameme kachelangdun pangkrevi ajoklo pusi KSYC TDP akonchunbang Dison Tokbi pen ningjepon. Arni survey dam arni ke 15 July si nelitum survey damlo. Survey dam pen laso arni aphrang 13 arni, 13 July abang nelitum lo pilo. Forest Department la ACF Rajen Rongpi kehai aphan. Lapen den nelitum 15 arni abang nelitum survey damlo. Bondhon arong. Tame Bondhon arong pusitame nelitum hadak mention vong yat pina ta Karbi atum aphan abangke ladak kelongle. Tame non tribal atum aphan abang, ona khilonjia pu abangsi latum aphan abang, latum aphan abangke eviction vek nangji pu atum alo pilo, laso ateng pen adon adon don phokep aphan tame latum notice palilo, laso notice ateng pen la 15 days ap angbong latum ID proof tame lapen kopima alangtum documents do-an tame alangtum submit nangpo, laso along submit thekthe pute alanglitum aphan dak pen dam nangpo pu nelitum chingvai longlo. Lasi laso ateng pen abang pute chunvek pu ningthelo. Ta forest arong lele lahai thu ke thum koson sa nangdolong lo ta. Lake chethan nam-ete ajir ding-olo lake penang an, aphrang koso a-government, Congress a-government pen ta aphrang chet langbon ASDC pen ta koson jan netum la-an ma buji jedetlo hedi. Laso ateng pen putangte itum dak netum kai chipudaklo dak intellectual kechekrong atum penang an ove atum kechokche ajoine si alangtum aphan koson pen kopi koson pen neli lahai mumchai atum aphan chakdetlo. Lasi netum jongdaklo, lahai atum ajoine tame netum, neli social media along tame post lang, komat ma ladak kepek amen keklanglo putangte lapen edon doni ta patta do pu alam ta do. Laso patta pen komat klangdak pen te netum paklangdakpo, a-photo tame address tame netum pidakpo lake. Kepatu iri alam avelo, emethang akhei pusitame kechokche along abangke chejong nangkokpo. Selam tulo sobo sala nise phongpo, under side ingdi pen chesong side ingdi lang lo. Oh, lake obviously netum ke lake chesong vekpo, jongsi labangso aputhak chunchedetlo putangte netum abangke action nangkokpo. Lasi kaita chethanlo, notice pi-et aphi ke alangtum kepachunpo ma pusi ning thelo. Lapen notice pen chendet pute lake government atum lapen department atum si lake amethang a-weakness kepaklang rongpo, lasi netum abang choningri kangtung mai lalo. CEM sir tame laso along abang alanglitum guruto chenun pen lapen Forest Department, mane Forest CEM Hersing Rongphar tame labangso along alanglitum abang initiative enun pen labangso kosonsi pachun thekji ma pu abangsi itum abang komane asong, komane aparty pu chipupipin pensi itum abang komat ma dak itum Karbi atum ahemphu lo pusi itum cherap-et pen ateng itum itum kechun chide je same lasi komat ma, komat Karbi ma labangso along kecherapdun, lake netum KSYC asong pen ke langdingde lapen alangliphan ke itum ke chesongdunpo. Lalo. La department atum alongle along ba latum cherap ke la rat ni nangkok la. Lake lalo, forest department atum lake kethekthe pu nangkokpo, kachini theklor pu ta keklem chenam, itum pu pulo, thekdet aphi ta alangtum cheklem thekthe, rat atum thur nangkokkok pu ke lake belek ke pudam athai avelo, alanglitum kethekthe apot pu nangkokpo, chinilor ta pidide apot, tame isi kechoningri abangke alanglitum pen non abangke kechoro nangkok alam abangke lalo, alangtum pensi chingvai long pameka, alanglitum idea nangpi pen lapu koson pen ma keklem nangji pu ajoksi itum nangklemlo. Halaso dun kopi koson pen chinidetlo pusi ajahak atum nang officer atum nangthandun, lapen ajoksi klem nangji pu amatsi netum abang cherap chetu pen amatsi kaiketa arjap dunklukpo, lapen non abangke department nangklempo pu netum nangchechaklo, non ateng te. Pini Karbi Longri Abirta abangke la-an pensi kangton pon-iklo. Domi thakmi, kardom.